Tini chini 14 ni 33 booth center o Songkor Senapati Para bwskang ADC chongmani twiwi kaisa nokhla soba khaima jagao o Sipaipara ADC village ni ex chairman Chitarani Debbarma soho chair poribar 10 voter chini Bharatiya Janata Party dolo borok khaphurwi hamjagwi tini chwngbai baksa joining khaibaio. Borok agi bo bodol tongmani. Borok agi CPM khlaimani, CPM no yakarwi tini chini Bharatiya Janata Party dolo bwskang ADC chongmari o oro Poddo Bhuban je candidate bono kwplai khe rwna hinwi swmai tangwi borok tini chwngbai baksa jogdan khaibaikha. Aboni bagwi ang borokno oro ang as a candidate hisabe ang borokno yachak sogo tai hambai rwo, jate borok tini kok rikha, teibo bono kami amchaio kebo jodi sono birodhi khai tongna tongkha khai borok baksa samil khaina bagwi tini borok sono kok rikha. Kwplai twi bahai khatungjak nwng? Kwplai twi hinkhe khe abo to norok jotono saimano, o jaga BJP bai contest khaimano moto prarthi ba dol kebo kwrwi hinwi ang khai uansugo. Karon chini je nirbachon prochar khlaimani bisingtwi chwng saimankha jaga jaga joining program. Tini jemon o jaga khlaikha, chair poribar, tini teibo poribar phainai, tini tai tinta jaga joining program, kotor kotor program tini hani choli tongo. Mo hai kheno swkango yang Borgathal para chukti, nini Rubiri Twisa Gaosoba, Dugrai Kami para chukti, amo hai khe chini ei je Berimura para chukti, Bomlai Tila para chukti, mane mo hai khe kwbangma daily daily chini dolo joining khai tongphio. Boni bagwi oro pass ang kunu fail ni kunu sonde kwrwi, pass nichinto, abo ani bagwi khe ang nichinto wngjago, jate oro pass kwbang vote bai joy khainai hinwi ang uansugo.